Channel Pothaminasi KHANGMINASI Miyeng Tabiriba Kwai Tarabu Ahanamaktada Dongi Marukam Surmangana Taram Noksari Amadi Kukman Kurumjari Ngasisu Miyam Gidamukta topic ama Kudol Tamjage Ngasigi Tamjariba topic asi Miyam Niam Toina Mamanga Aina Tamjakiba blow ama Semjakibadagi Bab Tanadabadagi Habidagi Kogi Kitang Confusely Jamam Nabukrale Habagi Tongan Tuan Wahang Kiama Lakuda Kasitang Henna Amu Henna Bab Tanabagi the Mugdana Mamutana Tamjagado block ne Mamang the Tamjakiba Rasigi Matung in a Paknaba Panapi Habduda Paknaba Amadi Paknadaba Karamna Yengani Amadi Paknaragana Kari for labor Paknadragana Kari for labor Habiduki Matan the Ningasi Miam the Kudu Tamjagadrisi Miyeng Taminasi Ausi Aikoina Hanmada Kangbadarka Leribasi Bor Amadi Kanyagi Rashi Singi Lepamgi Matung ina Paknaba Paknadaba Yeng Basibu Kari Gobugi Habasi Ahanmada Amutang Kangminasi Masibu Koina Rashi Kut Haiduna Kangnai Rashi Ani Habadi Bor Amadi Kanyagi Rashi Ani Si Paknarabadi Nungayai Paba Nupina Mapuroi Beningbi Apaba Maza Popa Luna Lunana Punsi Teloidaba Habadi Punsi Nungsangba Oibu Fangi Habasima Akangai Singna Haibiramagi Matung Inangasi Miyamda Lantuk Sabani Aduga Karigumba Rashi Ani Si Paknadraba Targadi Haribasigi Unatainaba Foldo Fangani Habasima Miyamda Tamjage Aduga Mapungoiba Kugi Kamanoina Satnaba Yengbayaba Aduningasi Aina Manung Hunadi Ai Tabjaroge Sang amada ikoina dumak khangba yaba hoji aina miyamda uhunjariba chat asi mamangda aina atopa blow amachu Paknaba Rashi singda kari kari no haibagi matangda aina thamjakiba chat tu makni hariba chat asi mato karamna yengadage haibaduni ngasi amuk miyamda thamjarisi haibadi Paknadaba Rashi oragana karambano karamna yengani amadi kari fall laigani amadi Paknaba Rashina kari kari no haibadi koina thamgre adumakko Hariba Paknaba Rashi Karamna Yengani Haibadugi in detail over Sorakukra Mayamda Muk Tamjage Ahanbada Koina Yengmayarisi Nupagira Sidigi Koina Nupagira Sidigi Anisuba Tirakumatamda Anisuba Mapam the Labor Nupigira Si Hajabatare Haibadi Kudamoina Koina Nupagira Sisi Hujain Unjaribisi Ahanbara Sisi the Locusage Mes Rashi Haga Mes Rashi in the Nupagi Oraba, Aduga Nupigi Rasida, Paknadribasi, Ani Suba Rashi the labor, Habiti Meskatang and the Labity Bris. Ani Subatang and the Labisi, Nupigi Rasi or Taragati Paknati Heaven. And Hosea Ahmad Unjaribasi, thinking you, Nupagi Rasina got Sanaba Nupigi Rasi Sinchi, Rasisim, Tarani Toy Labisi, Manunda, Icona. Matang Manau Nine Tirak the labor, Magi, Seren number Paringduni, Sita Tabu Makai, Equina Paknay, Aduga, City Yaudum Makai Paknati Heaven. Osi Equina, Seren number 1 Hare, Meskap, Mesti Tea Hogdine, Messi Seren number 1, Nupigi Rasis to Mes or Taragati 5. Paknay Heaven, Aduga, the Pak Rasisi, Ahum Suba Tarakpa. Habiti Mestaki Terrain Colors Equina, Mes Sinupa or Nupigi Rasida, Ahum Suba Habiti. Bris Lere Matang the Mitun Lere, Mitunji Ohum Subutai, Ohum Subasisu Paknay. Ani Subuda Bris Labjip, Pig in a Bris or Banubag in a mess of the Target Paknate, Hajabani. Ado Paknaba Singsi, a coin of Matang Manau Nine and Tirakumatamda, Ahan but Leba, Habidi Rasimana Hajabani. Kodomo in Ahan Malay Habisida, Mayam the mess ain't a mess higher than the mess Antoina, Low Hibatare, Kodomo in the Nupagi Rasisina, Singhana Logerage. Singho Ebata. Oiba matamda nupigi Rashi sijo singhadagi koina thibo dine ahanba Rashi masing sidi oidine aduga ani suba hargana singhaga thangnana leiriba kanya si oidiba adu singhaga nupagi na singha oiba dagadi nupi da kanya si pakna ro haibane aduga ahum suba leiba Rashi singhagi mathangna tula lei haibadi singhagi mathangna kanya lei kanya gi mathangna tula siga singhaga paknai haibane asumna aikoina Kara Aina Yamna Kuptana Hajaribasi, Miamna, Aina Mamang the block, Anek Tamjaki Matamda, Yanta the Buki Yamna to in the question lap, Paduna Maram or Amukana, Miam the Karamna Yengani had Tamjabane. Ahanba, Leba Serena Bramadi, Nupagira City Tirakumatamda, Ahum Suba Leba Sima Paknare, Marie Suba Leba Supaknagani,
aduga taret suba leibisidi egoina amamam kalaga si horen ai lakchakige in detail do aduga tara suba leiba paknagani taramathoi suba leibisu paknagani aduga khwaidagi paknaba singi manungda sum egoina utam milan da leibisi mapan suba rasi si adug matik yam paknai haibisi mathamjage loinana mayai oina koina minna amad ngakpigani mayai oina leibisi tarani thoi leiba amadi nipan suba taruk suba hariba singsida leiba singsi mapung oina khuni yam paknagani aduna amu ai haijarake nupagi rasi dagi ani suba mafamda leiba nupigi rasi si leiba taragadi yamna fattaba yeknaba oina thokaneba yamna paknadaba oi masi tolabdi amukso ikoina lan thum mangba kya maso thoi habasima khangbiro mathangda amuk nupigi rasi dagi amuk thirakpa matamda nupigi rasi dagi thiba hobu matamda ani suba mafamda leiraba nupagi rasina habidi nupigi rasi de thirakpa matamda nupagi rasi se ani suba mafamda leiba taragadi marupki habidi mitra marupki sangda oi aduga paknabasu oi masi tarabadi nupidu mapuroiba ningbi lanthum senbi oi haibani habidi kudamoina nupigi rasi dagi thirakpa matamda nupagi rasi na ani suba taba haibani kudamoina yengse goina nupigi rasi se amukai koi singhanene lorase singhanene lobu taragadi singhasi dagi thirakpa matamda ani suba singhadagi thirakpada ani suba di kanya amasung tula tare habidi nupagi rasi na tula oraba aduga nupigi rasi na singha oiba haibane masi afabu oi haibane aduna masi habidi kudamoina nupadagi thirakpadana nupigi rasi da taramathoi suba hairasu yai masi afabu oi haibane lanthum senbi oi amukso ikoina sumni yengsi nupagi rasi dagi thirakpa matamda mapan suba mafamda nupigi rasi leyeba taragadi madu so paknaba singi manungda chali nupidu mapuroiba ningbi lantum saukhatpi oiganiba hariba singsi paknaba singduni ko aduga ngasagi nupagi rasi de thibada nupigi rasi ani suba tabadu paknadaba single masi paknadaba oidini amuksu yengse koina sumna nupagi rasi dagi thirakpada nupigi rasi na manga suba taraba manga suba mafamda nupigi rasi sileraba adusu paknadaba singani hoji aina uhanjariba sere number sida manga suba si yaujade masi paknadabani karigumba masida manga suba tabu makhairi koina yengu matamda hariba nupido masanapa mahanbi oigani haidana asumna akangai singna ibirami haibirami amusu yengsi ekoina nupagi rasi hajabdare habidi borgi rasi dagi taruk suba mafamda kanya ki rasi si taba taragadi masi su paknadaba singi manungda ama oi taruk suba se aduga amuksu yengmu yai nupigi rasi dagi taruk suba mafamda borgi rasi na leiraba masina mu paknaba singani habidi nupadagi thirakpana nupagi rasi dagi thirakpana nupigi rasi sina taruk suba taraba adu organa paknade habani aduga karigumba nupigi rasi dagi thirakpada nupagi rasi sina taruk suba taragadi madu paknaba oi habani asumna nupagi rasi sina tuma suba habadi ekoina ahan badagi tarani thoi fawda leiba matam jeda tuma suba masingda leiba kudamoina ani suba mari suba taruk suba nipan suba tara suba tarani thoi suba habidi bris karkat kanya brisik makar minna hariba singsi oiraba aduga nupigina taret suba sa aina taret suba leiba singi mafamda amamam kanba oje aina uhanjariba sini hariba singsi mafamda taba taragadi mayai oina paknaba singaneba mayai oina dumak yam kana paknabadi nataba aduga masigi falsina amuk hakchang da afaba hakchang faba puksel dinaba nungaibi yai faba fangani haiduna sumni birami aduna tuma subu leiba masing singsi da leibsi koina tare subu masing da leiba makai singsi loina fagani habase afaba oina lei habasima miyamna khangbiro amuksu yengse adu oba taragade tuma subu masing da rasi singsi leiba taragade khudam oina ahanba ahum suba manga suba tare suba mapan suba taramathoi suba hariba mafam singsi da leiba habidi mes
ꯃꯤꯊꯨꯟ, ꯁꯤꯡꯍ, ꯇꯨꯂꯥ, ꯙꯅꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯨꯝꯚ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯔꯥꯁꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯁꯤꯅ 7 ꯁꯨꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯛꯅꯗꯕ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯅ 3 ꯁꯨꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ 11 ꯁꯨꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯄꯛꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯗꯒꯤ 3 ꯁꯨꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ 10 ꯁꯨꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕ नुपीगी राशिना हाबिदि नुपागी राशिदि थिरकपा मतमदा 3 सुबा अमसुंग 10 सुबा मफमदा हुजे इन उहंजरिसि 3 सुबा अमसुंग 10 सुबा मफमदा लेबसिंगसि नुपीगी राशि ओइरिनि नुपागी राशिदि थिरकपा मतमदा मसि यामना पक्नबा ओइ लनथुम चेलि असुमना अखोइना येंगकपा मतमदा मपुंग ओइना ख्वाइदगी खंगमिनबा दरकार लेसि राशि मानदबसिंगसिगिदा पक्नदबसि करिनो हाबिसिमनि अदुगा राशि मानबसिंगी ओइनदि नुपासु नुपीजु राशि मानबसिमा यामना फै हाबिसिमा मियामना खंगमिनसि राशि मानब खतना अखोइना नक्षत्र हाय थोय मजाक लेरिबा मसिसु मानबा अमदि राशिसु मानबसिदि अदुकी मतिक यामना फबा नुपीदु लन लेबी मचानिपा पोकपी अमदि अपुरोइबा पुंसी तेलोइदबा पुंसी याम सांगदबा अदुगुम ओइ हाबसिमा मियामना खंगमिनसि वाफम खरसिगा लोइनना ngasiगी थमजरिबा राशि पक्नबा पक्नदबा बोर अमदि कैनागी राशि पक्नबा पक्नदबसि करमना येंगनी अमदि करी फोल लै हाइबगी चौराकपा खरा मियामदा थमजबसि मतंग स्वाद लोसिनजरे मथंगदा अनोब टॉपिक ममोक मियामदा खुदोल तमजनबगी दमक सेम साजरखुगे मतमदो फाबगी ओइना अदमक पीके चैनल मियेंग तादना लैबियो ngasiगी दमकदि अदोम काइनानबा याथनिजगे पिनबिरसि।